na jeden chrzest, na odpuszczenie grzechów i oczekuje wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Праз Иисуса Христа, який взошел на небо и сидит в праворучей Царства, вером представим Богу наши просьбы. Молимся за святый костел, как он мужно обвешал Божию правду и указывал свету вечные коштовности. Тебе просим. Молимся за миссионеров, как они обвешали Христово избавление усім народам. Тебе просим. Молимся за народи, які переживають конфлікти, каб запанував у їх країнах довгочеканий спокій. Тебе просим. Молимся за тих, хто не розуміє годності людського тіла, каб вони зрозуміли, що воно призначено для уділу у вічному житті. Тебе просим. Молимся за тих, хто пробиває здалек від своєї сім'ї, каб вони лучилися з родними праз молитву і уділ у сакраментах. Тебе просим. Молимся за померлих, подчас гэтай святой мши асабліва за стрыбуць Альберта, так само за наших близких померлих, каб добрый Бог прыняў іх до супольнасці збавленых. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мши, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас до сумленнага выканання наших штодзённых абавязкаў. Тебе просим. Боже, выслухай наши просьбы и учини, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнули вечнага жыцця з Христом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Módlcie aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, pokornie składamy Cię te ofiary w uroczystość niebostąpienia Twojego Syna. Przez świętą wymianę darów udziel nam łaski, abyśmy całe życie kierowali ku niebu przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za
serce grzechu i śmierci, wstąpił dzisiaj do nieba jako król chwały, którego podziwiają aniołowie. On jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, sędzią świata i władcą stworzenia. Wstępując do nieba, nie porzucił nas w ludzkiej niedoli, lecz jako nasz głowa wyprzedził nas do niebiańskiej ojczyzny, aby umocnić naszą nadzieję, że jako członkowie mistycznego ciała również tam wejdziemy. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan zastępów, pełen wysoki wiosek i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskim. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym nasz Pan, Twój Syn jednorodzony, wyniósł do chwały po Twojej prawicy. Zjednoczony ze sobą ludzką naturę, przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem,
porost całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Albercie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkich. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami „Pokój wam”. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pana Boże, który gladzi brzegi świata, zmiłuj się nad nami. Pana Boże, który gladzi brzegi świata, zmiłuj się nad nami. Pana Boże, który gladzi brzegi świata, ponoś nas pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Богородевши з люди, прибива з тобою, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu. Proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę daj rodzicom miłość i odwagę, na swoje dziecko pozostawić. Дякую всім вам, поважані брати і сестри, за дар супольної молитви подчас гэтай святої мши. Цяпер на сённяшні вечір з вірою прийміться Боже благословення. Пан з вами!